Иза марзо чӀогӀа йолуш, иштта зама йоьдуш хилира боху жайно. Лазар кхийтира оцу кӀантах. Бу бохуш болуш болу лоьраш тӀекхуьйлуш. Амма дан хӀума ца хиларна, Делан Ӏожалла лелар бахьана долуш, кхел хилла цуьнан кӀант. Кхин тӀаьхьа веза доьзалхо а вацара, ша цхьаъ йиснера иза. Цхьана кхуьнан кӀант лийча а вина, цӀанвина, марчо а хьарчийна, кешнаш дӀавахьа кечвинчу хенахь, оцу нанас сехьа яьлла элира: «Тахана нехан цӀентий воьду хан яцара шен, я нехан тӀе бӀаьрг хан яцара шен. Йоккхалчу веза, йоккха стаг ю ша. Стаг дӀаволларехь, зудчун цхьа а дакъа доций хаьа шена. Баккъалла а ша Делан цӀарца доьхуш верг. Цхьаъ бен доьзалхо вацара шен висина. Я дӀаволуш ша лахтича кховдош, кешнашка кхетта Ӏара ша», — элира цо. Цига лаьтташ болчу Ӏилман дайша барт бина. Нехан бӀаьрг Ӏехор боцуш, йоккха хьоле йирзина хилча, бакъалур ю вай цунах, яийтира цара кешнаш. Хано лахтичу шен кӀант чу вирзинчу хенахь, чу а кхевдина, лахти йист хилира. «ХӀай лахти, — элира цо, — бакъ ду хьуна жималлехь дуьйна, и самукъадолуш шайн кхо доьзалхо дӀа а кхелхина, цара дог дохийна. Кхааммо дохийна дог хӀокху кӀанто хьеста а хьоьстуш, хӀара воккхахиллачу ласталц иштта Ӏийр яра ша. Тахана тӀаьхьа виса доьзалхо а воцуш, хӀара хьуна чу вуьллуш ву хьуна ша. Нагахь санна, ахь шен доьзалхо тӀе латта хьаькхинчу дахь, тӀе а кхевдина ахь лазавахь, кхана долуш къематдийнахь, хьоьга барт хоттур ма бу ша. Шен кӀант лаза ма велахь. Шен кийрахь волчу замангахь, цхьана хан тӀехь Ӏиллина ю ша шен доьзалхо ша лазонна кхоьруш». Аьлла, барт хаьттина юхаеллачу хенахь, цуьнга аьлла, нана юхаеллачира, дукха зама дӀаелира цхьаьнгга латта ца хьакхош, белхаш адам долуш. Нана доьзалхочун еза кхоьллина ю, амма вай нана мел чӀогӀа дукха езахь, оцу нана вай чӀогӀа кхин дукха деза. Жайно боху,